Bodrexin menghadirkan Bodrexin Herbal Batuk dengan 10 herbal pilihan. Mint dan kayu manis yang efektif meredakan batuk, cengkeh, daun saga, dan petikan kebo untuk mengatasi radang tenggorokan, serta jahe, sari akar manis, kapulaga, daun sirih dan tinggi yang ampuh menyencerkan dan mengeluarkan dahak. Bodrexin Herbal Batuk menjawab kepercayaan ibu atas batuk secara alami. Enak! Ayo! Aku udah nggak batuk nih. Bodrexin Herbal Batuk, solusi alami batuk